good morning mga langga. Uy. Ano naghilak-hilak mo na? Agoy. Ukaloy. Ano man na dodong red? Nagsuka. Ha. Nagsuka among baby sa kabusog budyag. Maligo man mo to, nag-anda man to kaliguan ninyong mama. Maligo naman mo. Ha? Maligo naman na among bata. Awesome. Dudong. Maligo naman ka karon. Ha? Maligo naman na, hala, hilak lang ng hilak. Hilak lang to. Nag-andam na yung mama, oh. Liguanan ninyo, oh. Ay, maligo na mo. Oh, maligo naman na sila ron. Hilak lang. Hilak lang. Para makaligo na nang. Sige na. Sige na, ilom na. Okay.